¡Lisa! ¡Lisa Simpson! Lisa, no hay lugar para sonidos de jazz o blues en un himno nacional. Pero, señor Largo, es el canto de mi país. ¿Qué? El lamento de la familia sin hogar que vive en un auto. El granjero de Iowa despojado de su tierra por burócratas insensibles. El minero de Virginia que se acaba los... Todo eso está muy bien, pero Lisa, ninguna de esas desagradables personas va a estar en el recital. Ahora, niños desde arriba. 5, 6, 7...